Coronavirus. Llyfr i blant. Mae yna air newydd, ac efallai fod ti wedi ei glywed. Efallai y bydde di'n clywed pobl yn siarad amdano, neu efallai y bydde di'n ei glywed ar y newyddion. Oherwydd y gair hwn, allu di ddim mynd i'r ysgol. Dyna pam na allu di fynd allan yn aml iawn, na mynd i gwrdd â dy ffrindiau. Efallai mai dyma pam fod yr oedolyn neu'r oedolion sy'n gofalu amdano ti gartref ar hyn o bryd. Y gair yw coronavirus. Beth yw'r coronavirus? Mae coronavirus yn fath o feirws. Germau bach ydy feirws sydd mor fach fel na allu di ei gweld. Maen nhw mor ysgafn fel y gallen nhw arnofio drwy'r awyr mewn diferion bach o ddŵr, a gallen nhw eistedd ar dy groen heb i ti allu ei teimlo. Os yw rhai o'r germau hyn yn mynd y tu mewn i ti, gallen nhw ddefnyddio dy gorff i wneud rhagor o germau, a gall hynny dy wneud yn sâl. Mae yna lawer o wahanol fathau o coronavirus, ac mae rhai ohonyn nhw'n heintio pobl. Os cefais di dy heintio ag un o'r coronavirusau hyn, y cyfan ddigwyddodd efallai yw bod y drwyn di'n rhedeg neu fod peswch arno ti. Ond, pan fydd y germ coronavirus cwbl newydd yn mynd i mewn i gyrff pobl, mae'n achosi salwch o'r enw Covid-19. Pan fydd pobl yn siarad am ddal y coronavirus, maen nhw'n siarad am y salwch hwn. Sut mae rhywun yn dal y coronavirus? Oherwydd bod y coronavirus hwn yn newydd, dydy gwyddonwyr ddim yn gwybod popeth amdano. Ond, maen nhw'n meddwl y gall pobl ei ddal mewn dwy brif ffordd. Mae germau coronavirus yn byw yng nghyddfau a chegau pobl. Pan fydd rhywun sydd â'r coronavirus yn pysychu, neu'n tisian, neu'n anadlu allan, mae'r germau yn dod allan o'i geg mewn diferion bach o ddŵr. Alli di ddim gweld y germau, ond weithiau gallu di weld y diferion bach o ddŵr. Mewn tywydd oer, maen nhw'n gwneud cwmwl o stêm. Felly, os bydd pobl yn ddamweiniol yn anadlu'r air sydd ar germau coronavirus ynddo, fe allan nhw ddal y salwch. Os yw germau'r coronavirus yn dy gorff di, mae'n ddigon hawdd iddyn nhw fynd ar dy ddwylo pan fyddi di'n cyffwrdd a dy drwyn neu dy geg. Os yw'r person sydd ar germau coronavirus ar ei ddwylo yn defnyddio drws, gall y germau anweledig fyw ar yr handlen am oriau. Pan fydd rhywun arall yn agor y drws, maen nhw'n cael y germau ar ei dwylo hefyd. Ac, os ydyn nhw'n cyffwrdd a'u trwyn neu ei ceg, gall y germau fynd i mewn i'w corff. Felly, gallu di hefyd dal y coronavirus trwy gyffwrdd a phethau ar ôl i rywun sydd â'r feirws gyffwrdd â nhw. Beth sy'n digwydd pan fydd rhywun yn dal y coronavirus? Dydy rhai pobl, yn enwedig y ran fwyaf o blant, ddim yn teimlo'n sâl iawn gyda'r coronavirus. Hynny, mae germau'r coronavirus yn eu cyrff a gallen nhw ei rhoi i rywun arall mewn camgymeriad. Pan maen nhw'n cael y coronavirus, mae llawer o bobl yn dioddef o beswch a gwres uchel. Bydd rhai pobl yn cael cur pen neu boenoi drwy eu cyrff. Mae pobl fel arfer yn sâl am ychydig ddyddiau, ond mae'r corff yn beth anhygoel. Pan fydd germ newydd, fel y coronavirus, yn mynd i mewn i gorff rhywun, mae'r corff yn gwybod na ddylai'r germ fod yno ac yn dechrau ei ladd. Mae gan y corff arf anhygoel yn erbyn feirysau, sef gwrthgyrff, antibodies. Mae celloedd bach yn dy waed yn gwneud gwrthgyrff i ymladd pob feirws gwahanol. Mae'r gwrthgyrff yn dal y feirysau, yna mae'r celloedd gwaed yn ei llyncu a'i dinistrio, ac yna mae'r person yn gwella. Mae gan bob un ohonom fwy na 10 biliwn o wahanol fathau o wrthgyrff y tu mewn i ni. Mae hynny'n golygu bod mwy o wahanol fathau o gwrthgyrff y tu mewn i ti ar hyn o bryd na'r nifer o bobl sydd yn y byd. Felly pam mae pobl yn poeni am ddal y coronavirus?
Mae gan bron pawb gorff sy'n ddigon iach i frwydro yn erbyn y coronavirus. Ond mae yna rhai pobl yn ei chael hunanoddach, oherwydd nad yw eu cyrff yn ddigon cryf. Gallen nhw fod yn bobl sydd dros 70 mlwydd oed neu'n bobl sydd eisoes y salwch arall fel canser sy'n golygu y gallai eu cyrff fod yn wanach. Mae angen mwy o help arnyn nhw i frwydro yn erbyn y coronavirus. Mae hyn yn golygu bod rhaid iddyn nhw fynd i'r ysbyty ac efallai y bydd angen iddyn nhw gael help peiriant arbennig. Peiriant anadlu yw helpu i anadlu. Hynny, mae'n bosib na fydd gwneud hyn yn ddigon i'w helpu nhw wella, ac os bydd hynny'n digwydd yn anffodus gallen nhw farw. Dyna pam fod wir angen i'r bobl yma aros gartref, yn bell o unrhyw le y gallen nhw ddal y coronavirus. Bydden nhw ddim yn gallu cael ymwelwyr. Gallai hynny olygu na fyddi di'n gallu mynd i ymweld â rhai o dy deulu yma chydig, mwyn helpu i'w cadw'n ddiogel. A oes ffordd o wella pobl o'r coronavirus? Mae rhan fwyaf o bobl yn gwella o'r coronavirus ar eu pennau hunain. Ond mae meddygon a gwyddonwyr eisiau helpu pawb i wneud hynny'n gyflym ac yn ddiogel. Nid oes gan feddygon ffordd o wella pobl o'r coronavirus eto oherwydd ei fod yn salwch newydd. Efallai y bydd rhai meddyginiaethau y mae'n meddygoen eisoes yn gwybod amdano nhw'n helpu, felly maen nhw'n rhoi cynnig arnyn nhw ar bobl sâl. Ond hyd yn oed, os nad yw rheini'n gweithio, mae gwyddonwyr hefyd yn gweithio ar wneud meddyginiaethau cwbl newydd ar gyfer y coronavirus nad oes neb erioed wedi cael o'r blaen. Rhywbeth arall y mae gwyddonwyr yn gweithio arno nhw yw brechlyn. Mae brechlyn yn feddygyniaeth arbennig sydd fel arfer yn cael ei chwistrellu i mewn i dy gorff pan fyddi di'n iach. Y tu mewn i'r feddygyniaeth mae germau feirws gwan neu farw. Gall y gwrthgyrff yn dy waed geisio lladd y germau hyn. Mae hyn yn golygu petai ti'n dal y feirws hwnnw, y gall y gwrthgyrff ddechrau ymladd y germau feirws byw yn gynt. Mae'n siŵr dy fod ti eisoes wedi cael rhai brechlynau pan oeddet ti'n fabi. Mae hynny'n golygu na fyddi di'n cael rhai afiechydon. Mae'n cymryd misoedd lawer i wneud meddygyniaeth newydd. Cyn rhoi meddygyniaeth newydd i nifer fawr o bobl, mae'n rhaid gwneud yn siŵr ei bod yn ddiogel i bawb. Felly, mae'n rhaid treialu'n ofalus ar ychydig o bobl yn gyntaf. Yna, pan fydden nhw'n gwybod bod y feddygyniaeth yn gweithio ac yn ddiogel, bydd rhaid gwneud digon ohoni i bawb sydd ei hangen. Pam mae rhai o'r llefydd rydyn ni fel arfer yn ymweld â nhw ar gau? Y bydd llawer o bobl yn gwella o'r coronavirus, mae'n bwysig iawn nad yw pobl a allai fynd yn sâl iawn yn ei ddal. Mae hyn yn golygu bod angen i ni wneud yn siŵr bod cyn lleied o bobl a phosibl yn dal y coronavirus, fel na fydd yn cael ei drosglwyddo i unrhyw un a allai fynd yn sâl iawn. Ac, os bydd llawer o bobl yn mynd yn sâl ac yn gorfod mynd i'r ysbyty ar yr un pryd, yna bydd ysbytau'n mynd yn rhy brysur i ofalu am bobl yn iawn. Mae angen i ni fod yn ofalus iawn nad ydyn ni yn mynd yn rhy agos at bobl nad ydyn nhw'n byw gyda ni, gan ei bod hi mor hawdd dal y coronavirus. A dyna pam mae'r holl lefydd lle mae llawer o bobl yn dod at ei gilydd fel ysgolion a llyfrgelloedd ar gau o'r hyn o bryd. Mae Llywodraeth y wlad hon wedi dweud na all pobl fynd allan o'i cartrefi, oni bai bod yn wirioneddol rhaid iddyn nhw. Mae'n rhaid i rai pobl, fel meddygon neu nyrsys, neu bobl sy'n gweithio ar ffermydd neu mewn siopau bwyd, neu bobl sy'n dosbarthu pethau'n cartrefi, fynd allan o'i cartrefi i fynd i'r gwaith. Gall y ran fwyaf o bobl hefyd fynd allan o'i cartrefi i brynu bwyd neu i wneud ymarfer corff. Ond, rhaid bod yn ofalus iawn i beidio â mynd yn agos at unrhyw un arall.
Os wyt ti neu unrhyw un yn dy deulu yn teimlo'n sâl ac yn meddwl bod y coronavirus ar yr un ohonoch chi, chewch chi ddim gadael eich cartref o gwbl am bythefnos. Mae'n rhaid i bob un ohonom ni aros gartref i amddiffyn y bobl a fydd yn eich chael hunanodd ymladd y coronavirus. Sut beth yw hi i fod gartref drwy'r amser? Mae bod gartref gyda'r pobl rydych chi'n byw gyda nhw yn gallu bod yn llawer o hwyl. Gallwch chi wneud pethau gyda'ch gilydd na fyddech chi fel arfer neu gwneud pan fyddech chi yn yr ysgol neu pan fydd yr oedolion yn y gwaith. Mae rhain ni gyd yn bethau arferol i'w teimlo. Ac mae'n debygol fod pawb sy'n byw gyda chi yn teimlo'r un ffordd. Hyd yn oed os ydyn nhw'n ceisio peidio a dangos hynny. Efallai y bydd yr oedolyn neu'r oedolion sy'n gofalu amdana ti hefyd yn teimlo'n bryderus. Efallai y bod nhw'n poeni am ei gwaith. Weithiau, gallai fod yn anodd prynu'r pethau sydd eu hangen arnoch chi i gyd, a gallai hynny ei poeni hefyd. Os wyt ti'n poeni, siarada am dy bryderon wrth oedolyn sy'n gofalu amdano ti. Os wyt ti'n dal i fynd i'r ysgol, efallai y gallu ti siarad ag athro. Neu, efallai y gallu ti siarad ag athro neu unrhyw un arall yn dy deulu ar y ffôn, neu ddefnyddio cyfrifiadur neu dabled. Beth allu di ei wneud i helpu? Rwyt ti eisoes yn helpu llawer trwy aros gartref, ond gallai ti hefyd helpu trwy gymryd gofal ychwanegol i sicrhau nad wyt ti'n dal y coronavirus nac yn ei rhoi i unrhyw un arall. Oeddet ti'n gwybod bod feirysau'n cael eu lladd gan sebon? Felly, os wneud i olchyd y ddwylon ofalus iawn ac am gyfnod digon hir, fydd germau'r coronavirus ddim yn aros ar dy ddwylo. Gallai ti ganu can wrth olchyd y ddwylo i sicrhau dy fod yn ei golchi am gyfnod digon hir. Yn ddigon hir i ganu pen blwydd hapus ddwy waith. Os oes rhaid i ti sychu neu chwythu dy drwyn, defnyddia hancas bapur a'i rhoi yn y bin ar unwaith. Cofia olchyd y ddwylo hefyd, oherwydd mae'r coronavirus yn byw yn llysnafedd dy drwyn a gall fynd ar dy ddwylo o'r hancas. Os oes rhaid i ti bysychu neu disian, gwna hynny i mewn i gornel fewnol dy benelin, nid dy law. Bydd hynny'n helpu i beidio a rhoi'r coronavirus i bobl eraill. Pe byddai pawb yn gwneud y pethau bach hyn, byddai hynny'n gwneud gwahaniaeth mawr. Beth arall allai ei wneud? Rhywbeth pwysig arall y gallu ti ei wneud yw bod yn garedig wrth y pobl rwy ti'n byw gyda nhw. Bydd pethau'n wahanol ac efallai'n anodd i bob un ohonoch. Os wyt ti'n byw gyda brodyr a chwiorydd, efallai y bydden nhw'n mynd ar dy nyrfau weithiau. Ond ceisio beidio a ffreio â nhw. Os wyt ti'n byw gyda oedolion, efallai y gallu ti ei helpu trwy wneud yr hyn maen nhw'n gofyn i ti wneud, neu rhoi cwtsh mawr iddyn nhw. Os nad wyt ti yn yr ysgol, gwnaed y waith ysgol. Bydd hyn yn helpu gadw dy feddwl yn brysur fe nad wyt ti'n diflasu. Ac yna, pan ei di yn ôl i'r ysgol, byddai di wedi dysgu llawer. Os nad oes gen ti sgrin dy hun, siarada am sut y gallu di rannu amser sgrin yn deg a phawb sydd ei angen. Cofia, efallai y bydd rhaid i'r oedolion sy'n byw gyda ti wneud gwaith hefyd. Os oes rhaid iddyn nhw weithio, gallai ti ei helpu trwy beidio tarfu arnyn nhw pan fydden nhw'n ceisio gweithio. Yna, bydden nhw'n fwy tebygol o gael amser i wneud pethau gyda ti a chael hwyl. Efallai y gall ti wneud rhestr o bethau yr hoffet ti ei gwneud gyda nhw. Beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf? Mae hwn yn amser rhyfedd i bawb, ac mae'n digwydd dros y byd i gyd. Ond, os bydden nhw i gyd yn ofalus ac yn aros gartref, rydyn ni'n gwneud popeth o fewn ein gallu i atal o coronavirus rhag lledaenu. Ac mae hynny'n rhoi amser i'r gwyddonwyr a'r meddygon weithio allan sut i wella'r salwch ac efallai
atal pobl rhag ei ddal trwy ddefnyddio meddyginiaethau a brechlynau. Un diwrnod, yn fuan iawn, nad oes neb yn gwybod yn union pryd, byddai dyn gallu ymweld â'r pobl rwy ti'n ei caru sydd ddim yn byw gyda ti. Chwarae gyda dy ffrindiau, mynd i'r ysgol eto a gwneud llawer o bethau eraill rwy ti'n ein mwynhau, ond yn methu ei gwneud ar hyn o bryd. Un diwrnod bydd yr amser rhyfedd hwn drosodd. Fe lwyddon ni gyda'n gilydd.